76. 76. Nešto obrazložiti 2. Begrunne noe 2. Zašto nisi došao? Hvorfor kom du ikke? Bila sam bolestan, bolesna. Jeg var syk. Nisam došao, došla, jer sam bio bolestan, bolesna. Jeg kom ikke fordi jeg var syk. Zašto ona nije došla? Hvorfor kom hun ikke? Bila je umorna. Hun var trett. Ona nije došla, jer je bila umorna. Hun kom ikke fordi hun var trett. Zašto on nije došao? Hvorfor kom han ikke? Nije imao volje. Han hadde ikke lyst. On nije došao, jer nije imao volje. Han kom ikke fordi han ikke hadde lyst. Zašto vi niste došli? Hvorfor kom dere ikke? Naš auto je pokvaren. Bilen vår ødelagt. Nismo došli jer je naš auto je pokvaren. Vi kom ikke fordi bilen vår ødelagt. Zašto ljudi nisu došli? Hvorfor kom de ikke? Propustili su vlak. De rakk ikke toget. Nisu došli jer su propustili vlak. De kom ikke fordi de ikke rakk toget. Zašto nisi došao, došla? Hvorfor kom du ikke? Nisam smio. Jeg fikk ikke lov. Nisam došao, došla, jer nisam smio, smjela. Jeg kom ikke fordi jeg ikke fikk lov.